Gloria al Señor. Capítulo 7 del libro de Miqueas. Chapter 7, the book of Micah. Estamos de pie en reverencia a la palabra Let us stand to our feet in reverence to the word. en el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Capítulo 7, versículo 18 Chapter 7, verse 18, en adelante. and so forth. ¿Qué Dios como tú, que perdona la maldad, que olvida el pecado del remanente de tu heredad, no retuvo para siempre su enojo, porque se deleita en misericordia? Who is a God like unto thee, that forgiveth iniquity, and passeth the transgressions of the remnant of his heritage? He retaineth not his anger forever, because he delighteth in mercy. Él volverá a tener misericordia de nosotros, sepultará nuestras iniquidades y echará en lo profundo del mar todos nuestros pecados. He will turn again. He will have compassion over us. He will subdue our iniquities, and thou wilt cast all their sins into the depths of the sea. Cumplirás la verdad a Jacob y a Abraham la misericordia que juraste a nuestros padres desde tiempos antiguos. Thou wilt perform the truth to Jacob and the mercy to Abraham, which thou hast sworn unto our fathers from the days of old. Te ruego, Dios, que uses nuestras vidas en esta hora I ask thee, God, that you use our lives at this moment, para poder expresarla con claridad bajo tu unción y poder, that we might be able to express it under your anointing and in your y power, con el propósito que sale, and with the purpose that it comes forth. haga la obra, Do the work. haga el trabajo, Do the work. ministre a nuestras vidas Minister to our lives. en el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Une nuestra vida, la de Emilio y la mía, Anoint our lives, Pastor, para que podamos predicar con una sola voz, that we can speak as one thing con la voz tuya, with your voice. en el nombre de In the Jesús. name of Jesus. Amén. Amen. Se puede sentar. You may be seated. ¿Qué Dios como tú? What a God as you. ¿Qué Dios como tú? Fue la pregunta que hizo el profeta. The question the prophet asked, what a God. Él hizo esta pregunta hablándole al pueblo acerca de la compasión de Jehová. He did this, he made this question speaking to the people about the compassion of God. Dios es un Dios justo. God is a just God. Dios es un Dios santo. God is a holy God. Dios es un Dios equitativo, God is a God of equity, pero es un Dios de compasión. but is a God of compassion. Porque nuestro Dios todo lo que hace, Because our God, everything he does, Él opera desde su amor y de su santidad. he operates from his love and his holiness. Él no se olvida de la misericordia. He does not forget his mercies. Aunque el pueblo de Israel había recibido una palabra fuerte Even though the people of Israel had received a strong word a través de la boca del profeta Miqueas, through the mouth of the prophet Micah, donde Dios le dijo claramente al pueblo lo que Él quería que el pueblo hiciera. how God told the people exactly what he wanted them to do. Él le dijo que Él quería que el pueblo hiciera justicia y misericordia He wanted the people to do mercy and justice, y que se humillara delante de su Dios. and that they might humble themselves before their God. Pero el pueblo se había corrompido. But the people had been corrupted. La Biblia dice que el juez juzgaba por recompensa. The Bible says that the judge would judge for a reward. Y decía que los príncipes demandaban tributos de la gente. And it said that the princes demanded taxes from the people. Había un hambre por el materialismo. There was a hunger for materialism. Había un hambre de poder. There was a hunger for power. El pueblo se había corrompido. And the people had been corrupted. Y Dios trajo palabra para limpiar al pueblo. And God put a word to clean the people. Pero que es bueno saber que cuando Dios da palabra para limpiar al pueblo, lo hace desde compasión. It's good to know that when God brings word to clean the people, he does it out of compassion. Porque Dios no tiene que hablarle a la gente si Él no quiere. Because God does not have to speak to the people if he wants Y to. más a gente que estaban corrompidas en sus pecados. And more to people who were corrupted in their sins. Cuando Dios le habla a alguien en una situación como tal, Dios lo está haciendo desde compasión.
When God speaks to someone within this condition, He's speaking through compassion. En vez de Dios aniquilarlo, Dios decide darle compasión. Instead of God annihilating them, He decides to give them compassion. Dios lo llama corrección, God calls them into correction, pero lo hace con compasión. but He does it with compassion. Y una vez lo hace y vuelve y lo hace y vuelve y lo hace. And then He does it, and He does it again and again. Porque Él es un Dios que se deleita en tener misericordia. Because He's a God who delighteth in having mercy. Y aquí el profeta Miqueas nos lleva a reflexionar profundamente. And here the prophet Micah takes us to deeply reflect, A meditar en Dios y no en el pecado. to meditate in God and not in sin. ¿Sabe? Muchas veces nosotros miramos el pecado solamente. A lot of times we just look at the sin. Y no es que nos hagamos los desentendidos ante el pecado. And not that we might just not forget or just look over the sin. Es que uno de los efectos que el pecado hace es nublarnos la vista acerca de quién es Dios. And one of the things that sin does is to cloud our eyes about God. Porque el pecado es tiniebla. Because sin is darkness. Y en la tiniebla uno no ve. And in darkness you do not see. Pero el Dios de la compasión But the God of compassion es mayor que el pecado. is greater than sin. Es mayor que las consecuencias. It's greater than the consequences. Su luz resplandece en medio de las His tinieblas. light shineth in the midst of darkness. No hay tiniebla que se sujete y que lo pueda resistir. There is no light that can subject or can resist. Cuando Dios habla, la luz se enciende en el corazón más entebrenecido. When God speaks, the light shineth in the midst of the darkest heart. Porque Dios es luz Because God is light. y no hay ninguna tiniebla en él. And there is no darkness in Him. ¿Quién como Dios? Who is our God? No hay otro como él. There is none other like Him. Que aunque el pecado sea grande, Even though the sin may be big, su misericordia es mayor. His mercy is bigger. Su compasión es mayor. His compassion is bigger. Y desde ese amor te habla a ti y a mí en esta mañana. And from this love He speaks to you and I this morning. Dice la Biblia que Él perdona la maldad. The Bible says that He forgives the sin. Escuche, perdona la maldad. It says He forgives the sin. La compasión ofrece perdón. The compassion offers forgiveness. La maldad no demanda perdón. The evil does not ask for it. Es que Dios ofrece perdón It's that God offers en forgiveness medio de la maldad. in the midst of evil. Porque si no, ¿quién tuviera una oportunidad? Because if it would not be His way, who had an opportunity? ¿Quién pudiera vivir? Who could live? ¿Quién pudiera tomar una decisión Who would be able to make a decision? si Dios no diera la oportunidad a través del perdón? If God did not give the opportunity through forgiveness. Dios perdona la maldad que hacemos, God forgives the evil that we do. las que se hacen al ojo público, Those that are done in the public eye. las que se hacen en lo oculto, What is done in the darkness and las cosas que se hacen en lo secreto, what's done in secret. lo que se murmura en lo escondido. What's murmured and hidden. Dios tiene misericordia. God has mercy. Dios tiene compasión. God has compassion. Dios en esta mañana está diciendo: yo tengo compasión de God ti. this morning is saying, I have compassion Que of Él you. tiene compasión de mí. I have compassion of me. Que Él te ofrece hoy perdón. That He offers you Que forgiveness. Él me ofrece a mí perdón. He offers me forgiveness. Pero el perdón de Dios debe producir algo en nosotros. But the forgiveness of God should produce something within us. Arrepentimiento, Repentance. reconocimiento Understanding de que sin su perdón nada podría yo hacer. that without forgiveness I could not do anything. De que sin su compasión yo no tuviera oportunidad. Because if it wasn't for His compassion, I didn't have any opportunity. ¿Quién como Jehová? Who as our God? ¿Qué Dios como tú? What God as you Que perdona la maldad that forgiveth iniquity y olvida el pecado. and passeth the transgression. Dios no es como tú y como yo. God is not like you and I. Tú y yo no olvidamos. You and I do not forget. Y más las cosas que nos lastiman. And more the things that hurt us. El rencor siempre está tocando la puerta. Bitterness is always knocking on the door. La venganza siempre trae el rencor de la mano. Revenge is always at the hand. Oiga, el dolor siempre viene acompañando a la venganza y al rencor. And the pain will always accompany the vengeance and the pain. Son compañía. They work together. Y todo eso nosotros le damos fuerza porque lo tenemos en la memoria. And we give it strength because we have it in our mind. Siempre que acordamos el dolor, Whenever we remember the pain, nos toca a la puerta el rencor. and it knocks on the door of the bitterness. Cada vez que nosotros no perdonamos,
Every time we don't forgive, y el dolor se aumenta and the pain gets bigger, y la memoria se revive, and the memories relived, llega el rencor y la venganza. bitterness and vengeance come. Pero qué bueno es nuestro Dios. But our God is so good. Dios olvida el pecado. God forgives the sin. Él no es como usted y como yo. He is not like you and I. Cuando Él perdona, Él lo deja todo a un lado. When he forgives, he leaves everything to the side. Cuando Él perdona, Él olvida el pecado. When he forgives, he forgets sin. Yo creía que usted se iba a poner contento cuando oyera eso. I thought you were going to be happy when you heard this. ¿Sabe usted lo bueno saber que Dios olvidó tu pecado y el mío? You know how great it is to know that God forgot your sin and my Si sin. Dios se acordara de todos mis pecados, If God would remember of all my sins, si Dios se acordara y actuara conforme a todos tus pecados, if God would remember and act according to your sins, ¿quién estuviera aquí? who would be here? Pero ¿quién como Dios But who as God que perdona la maldad that forgives the y iniquity que olvida el pecado? and passes all the transgression? Él no es como tú y como yo. He is not like you and I. Él no retiene el enojo. He doesn't hold in anger. Tú y yo somos siempre tentados a retener el enojo. You and I are always attempted to hold Nos anger. hacen algo que nos duele. Something that hurts us is done to us. Y como fue algo que nos hicieron, And since it was something that was done to us, y tenemos el derecho de enojarnos, and we have the right to anger, porque realmente se hizo algo injusto contra nosotros, because something unjust was done unto us, caemos en la tentación de retener el enojo porque tenemos un derecho de enojarnos. and we fall in the temptation of holding this anger because we have the right to be angry. El porque nos hayan hecho algo y nos haya dado un derecho de estar enojados no significa que tenemos que retener el enojo. Because they've done something to us and we have the right to hold the anger doesn't mean that we should hold the anger. Mientras más se retiene el enojo, The more we hold the anger, mayor es el dolor. the bigger is the pain. Y mientras mayor sea el dolor, And as greater is the pain, más profunda es la herida. deeper is the wound. Y mientras más profunda es la herida, And as deeper is the wound, más tiempo toma sanarla. it takes longer to heal. Y cuando por fin sana, si sana, And when finally it's healed, if it's healed, más marcada queda la cicatriz. the scar is bigger. Pero qué bueno que nuestro Dios no retuvo el enojo. How great is that our God did not hold on to anger. No retuvo para siempre su enojo. He said he did not keep forever his anger. Y fíjate por qué Él no retiene para siempre su enojo, Now let's see why he does not retain forever his teniendo anger. todo el derecho de estar enojado, Having all the right to be angry. habiendo Él sido el ofendido, Him being the offended. cuando nadie tenía por qué hacerlo porque nos había dado todo. When no one had the right to because he gave us all. ¿Sabe qué es lo que Dios nos enseña aquí? Que nos ayuda a nosotros no retener el enojo. You know what God teaches here to help us not to retain anger? El deleite en la misericordia. He delights in mercy. Hay gente que dice, pero ¿cómo es posible que puedas así? ¿Cómo puedes hacer resistir eso? Es el deleite en la misericordia. And many people ask, how is it possible you could resist? But it is the delight in mercy. Hasta que nosotros no aprendamos a deleitarnos en la misericordia, Until we do not learn to delight in mercy, tendremos problemas para perdonar. we're going to have problems to forgive. Y tendremos problemas para nosotros olvidar el pecado y las ofensas. And we're going to have problems forgetting the sin and the offenses. Y retendremos para mucho tiempo el enojo. And we will maintain for a long time our anger. Y eso produce amargura. And that brings bitterness. Y eso produce aislamiento. And it produces us to be isolated. Y eso te tienta a que te deprima. And it brings you the temptation to be depressed. Y engrandece en tus ojos la circunstancia. And they enlarge in your eyes the circumstance. Y uno entonces comienza a decidir y a actuar conforme las circunstancias presentan. Now we begin to decide and act according to the circumstances. Y no aprendemos a deleitarnos en la misericordia. And we do not learn to delight in mercy. Jehová se deleita en la misericordia.
God delighteth in mercy. Él ver el pecado más horrendo, And when he sees the most horrendous sin la traición más horrenda, and the being trade, the greatest trade, que fue con un beso, it was with a kiss. que lo vendieron allí en aquel huerto That he was sold in that garden. por un precio menor que se vendía un esclavo, And for a lesser price that a slave was sold, 30 monedas de plata. 3 shekels of gold, of silver. El mínimo precio de un esclavo era 40 monedas de plata. The lowest price for a slave was 40, A Cristo lo vendieron por 30. and Jesus was sold for 30. La traición más vil, más baja. The cheapest Betrayal. betrayal. Cuando todos salieron huyendo y lo dejaron. When they all left, Dios, sabiendo eso desde la eternidad, and God knowing this from eternity, se deleitó en la misericordia. delighted in mercy. Fue más lindo el deleite en la misericordia que el aplicarle justicia It was more beautiful, the delight in the mercy, than to apply justice al pecador. to the sinner. Si Dios no hubiera tenido deleite en la misericordia, If God would not have delight in mercy, no se hubiera salvado nunca un pecador. the sin would have never been saved. Porque por justicia solamente todo pecador tenía que morir. Because through justice, all sinner had to die. Pero cuando Dios emitió su juicio, But when God put his judgment, no dejó de deleitarse en la misericordia. he did not stop delighting in mercy. Tú y yo estamos aquí, You and I are here, producto al deleite de la misericordia de the Dios. product of the light of the mercy of God. Porque cuando Él emitió juicio, Because when he put the judgment, se deleitó en misericordia pensando en ti y en mí para darnos una oportunidad. he delighted in mercy to give you and I an opportunity. No reteniendo su enojo, Not retaining his anger, olvidando el pecado forgetting the y transgression, perdonando la maldad. and forgiving the evil. Para que usted y yo hagamos lo mismo. That you and I could do the same. Tenemos que aprender a deleitarnos en la misericordia, hermano. We must learn to delight in the mercy. Hasta que no aprendamos eso, And we don't learn this, es más fácil retener el enojo. it's going to be easier to retain anger. Es más fácil quedarse enojado. It's going to be easier to remain Es angry. más fácil vivir con memorias de dolor. It's going to be easier to live Eso with lo hace memories of cualquiera, pain. eso es humano. Anyone could do this. That's human. Cualquiera hace eso. Anyone does this. Pero el que está lleno del poder de Dios, But he was full of the power of God. el que ha nacido de nuevo por la gracia de Dios He who has been born again through the grace of y ha God. sido lleno por el Espíritu de Has been Dios filled of the Spirit of God. y es un seguidor de Jesucristo, A follower of Christ. se deleita en la misericordia. Delights in mercy. Se deleita en la misericordia. Delights in mercy. En este día Dios nos lleva a reflexionar y a decirnos, mira, perdona, Today God takes us to reflect and say, forgive. mira, olvida, Look, forgive. mira, suelta ese enojo Forget. Let go of that anger. para que esa amargura se vaya, So that bitterness can leave. para que esa memoria ya no te atormente, So that your memories don't torment you any longer. para que eso ya no te quite el sueño y el apetito, So then take away your sleep and your appetite. el gozo y la fuerza para gozarte en Dios. The joy and the strength to rejoice in God. Suelta ese enojo, Let go of that anger. suelta la amargura, Let go of that bitterness. suelta ese dolor, Let go of that pain. tráelo delante de la presencia de Bring Dios. it before the presence of the Lord. Tú y yo somos el sacrificio You and I are the sacrifice en delante del altar de Dios. before the altar of the Lord. Entrega eso este día en las manos de Dios, Bring that to the hands of the Lord today. porque Él se deleita en misericordia. Because he delights in mercy. Y alguien dirá, pero es que yo lo vuelvo a hacer, pastor, y vuelvo y lo hago, y vuelvo y lo hago, y vuelvo y lo hago. But someone says, I may do it again and again and again and again. Pero el texto que sigue dice But the verse that follows, que Él volverá a tener misericordia. he says he will turn and he will Y have aunque tú y yo volvamos y volvamos, también Él vuelve y vuelve. Porque a Él lo que lo mueve es el deleite. Even though you return, he will return also because that is where his delight is. A Él no lo mueven las lágrimas. The tears will move him to something. A Dios no lo mueven nuestros gritos. Our screams don't move him. A Dios lo mueve el deleite en la misericordia. God is moved by the light in his mercy.
Cuando Él quiere tener misericordia, Él tiene misericordia. He will have mercy when he wants to have mercy. Él ha querido tener misericordia de ti y de mí. He has wanted to have mercy upon you and I. Él le dijo a Moisés, yo tendré misericordia del que yo quiera tener He misericordia. said to Moses, I will have mercy upon that who I want to have mercy. Qué bueno que Dios tuvo misericordia contigo. How good is it that God have mercy upon Qué you? bueno que Dios tiene misericordia conmigo. It's so great that he has mercy on me. Y la tuvo ahorita y la tiene ahora y la tendrá aquí un rato. He had before, he has it now, we'll have in the future. Y la va a volver a tener mañana y la vuelve a tener mañana. And he'll have it tomorrow and tomorrow. Porque nuevas son cada mañana su misericordia. Because brand new is every day his mercy. Grande su fidelidad. His fidelity is great. Él sepultará nuestras iniquidades. It says he will subdue our iniquities. Sepultarla. It says he will bury them. Lo que Él enterró no vayas tú a buscarlo. What he buried, don't go dig up. Hay gente que están desenterrando muertos, There are people who are bringing back the dead buscando esqueletos y cadáveres and looking for skeletons and cadavers en el pasado. in the past. Si se murió, se murió. If you die, you die. Hay una diferencia entre pecado, maldad e iniquidad. There's a difference between sin, evil, and iniquity. Usted ve las tres palabras en este pasaje. And you see the three words in this passage. Perdona el pecado. He forgives the sin. Dice, perdona la maldad. He says he forgives the evil. Olvida el pecado And he forgets sin. y sepulta la iniquidad. And then he says he buries the iniquity. Iniquidad, pecado y maldad. Iniquity, sin, and evil. Pecado es todo lo que se hace que no atina a lo que la voluntad de Dios ha establecido. A sin is all that is done that is not compared to what is the will of God. En lo que decimos y hacemos y actuamos y pensamos. What we say, what we do, and how we act. Todo lo que no está conforme a Dios es pecado. All that is not according to God is sin. La maldad es con la naturaleza caída que tenemos, que maquinamos, pensamos y actuamos en pecado. Evil is with the nature that we're in that makes us think and act. Aunque la motivación parezca piadosa, Even though the motivation might look pious, sigue siendo maldad. it continues to be evil. Aunque la apariencia externa aparente ser piadosa, Even though externally it may look to be buena, good, justa, pious, just, justificable, justifiable, si no es conforme a lo que Dios dijo if it's not according to what God said, y se piensa así, and we think this way, eso es maldad. that is evil. Iniquidad es el acto cometido Iniquity is the act que hace una persona que conoce a Dios. a thing that is done by someone who knows God. Y gente que no conoce a Dios tampoco. And people who do not know God also. Es un patrón, It's a pattern. es una manera It's a way de pensar, of thinking. infundido por una naturaleza caída, And it's brought forth with a fallen nature que todo lo que piensa that we think. en el nombre de Dios In the name of God no está sujeto a Dios. is not subject to God. Es iniquidad. This is iniquity. Te dirá, pecado es pecado, es todo lo mismo. And we'll probably say sin is all the same. Pero su práctica y aplicación y manifestación son diferentes. But its practices, its application, and manifestations is different. ¿Por qué el texto habla de esto de una manera tan amplia? Now, why does the scripture speak this way so amply? Para dejarnos entender que la compasión de Dios y el deleite de Dios en la misericordia es mayor que cada uno de ellos. To let us know that the delight of God and the mercy of God is greater than all these things. Porque donde abundó el pecado, For where sin aboundeth, sobrepujó la gracia. grace
overcame. Dios es más grande. God is greater. Dios es más grande. God is greater. Cuando Dios coge la iniquidad, la entierra. When God takes the iniquity and buries it, Nosotros no tenemos que ir al cementerio a buscar, escarbar ese esqueleto, we do not have to go to the cemetery to bring out that skeleton, a estar buscando cosas del pasado nuestro que ya Dios enterró. to look for things in our past that God already buried. ¿Por qué un ser humano hace tal cosa? Now, why does a person do ¿Se ha such preguntado usted por qué nosotros los seres humanos vamos al pasado a estar buscando esqueletos y cadáveres? Now, have you asked yourself why, as humans, we go back and look for the skeletons and the cadavers? Eso significa que en el momento presente, cuando decidimos hacer eso, en el instante que decidimos hacer eso, What that means is, in the moment the instant that we decided to do this, hay una insatisfacción. there's an insatisfaction. Escuche, Listen, hay una insatisfacción con lo que esté pasando en mi vida en ese instante. there's an insatisfaction of what's going on in my life at that instant. Y entonces, como estoy insatisfecho, Since I'm unsatisfied, estoy pensando qué me causa la insatisfacción. I'm thinking, what causes my insatisfaction? Y digo, fue esto de mi pasado que todavía no logré o no tuve o no hice. It's this of my past that I don't believe I can do, I never finished. Y se nos olvida que aquello fue algo que ya Dios había enterrado porque era algo que era inicuo, era algo de iniquidad. Now we forget that it was something that God had buried because it was something of iniquity. Y allá vamos y buscamos una pala Now we get a shovel y empezamos a escarbar. and we begin to dig. Y a veces eso está tan enterrado And sometimes so deeply que buried pasamos meses buscando dónde estaba y hacemos muchos hoyos y no aparece el esqueleto. that we begin to waste months in making holes and can't find where, Perdiendo energía, losing energy, sueño, sleep, recursos, recourses, tiempo, time, buscando lo que Dios enterró. looking for what God buried. Lo que Dios enterró, lo enterró. What God buried, buried. Dejemos de estar buscando esqueletos porque hoy me siento como me sienta. Let us stop looking for skeletons because I feel today how I El que nació de nuevo He was born again. vive por fe, no vive por lo que siente. Lives by faith, not what he feels. Gente dice que eso es cruel. People say that's cruel. Ay, es que eso es cruel. This is cruel. Es que no todo el mundo es como tú, pastor. Everybody's not like you, Pastor. Esto no es yo. It's not about me. Esto es lo que dice la palabra. It's what the Bible says. Yo tengo que todavía luchar y bregar con lo que me toca a mí. I still have to wrestle with what is mine. Yo no dejo de sentir, yo no soy de piedra. I'm not a stone. I feel also. A mí me duelen, yo todavía lloro. I still feel. I cry. Nos duelen las cosas. We pain things. Nos Pain. duelen las traiciones. Being traded. you Nos know, duelen lo que se maquina por la espalda. what is thought up behind us. Nos duele lo que se conspira con apariencia de piedad. And what is compiled with. Pero nos deleitamos en la misericordia. Yet we delight in his mercy. Porque Dios se deleitó en la misericordia cuando me miró a mí. Because God delighted in mercy when he looked upon me. Cuando decidió salvarme por su gracia. When he decided to save me by his grace. Se deleitó en hacerlo. He delighted in doing it. No lo hizo porque estaba obligado. He didn't do it because he was No lo obligated. hizo por pena. He didn't do it for pity. Lo hizo por deleite. He did it for delight. Con amor eterno te he amado. With eternal love I've loved Por you. tanto te prolongué Therefore I prolonged misericordia. mercy upon you. Echó en lo profundo del mar. And he put it in the depths of the sea. Dice echará en lo profundo del mar. He says he will cast into the depths of the sea Todos nuestros pecados. all the sins. Hay unos que se vuelven desenterradores And some that become unburiers y otros buzos. and others scuba divers. Unos lo hacen terrestre, Some do it on the earth otros lo hacen acuático. and others do it aquatically. Pero es lo mismo. It's the same thing. Mira, Look, solo uno va a lo profundo del mar a buscar tesoro. you only should go to the depths of the ocean to find treasures. Nada de lo que Dios echó al mar Nothing that was put in the sea
de tu pasado y del mío of our past, your past and my past, tiene valor. has any value. Hey. Hey. Sí, pastor, Oh, yes, Pastor. tuvo un valor tremendo. It had a value, tremendous value. Tuvo. It had, Está en el fondo del mar. but it's in the depths of the sea. No es tesoro. It's not a treasure. Pero si tu corazón está en eso, But if your heart is in that, al punto que quieres ir a meterte a bucear, a buscar eso, to the point that you want to scuba and get it, es que ahí está tu corazón entonces. means that's where your heart is. Porque Cristo dijo Because Christ said que donde esté vuestro tesoro, that where our treasure is, ahí estará vuestro corazón. there will be our heart, our desire. Y poner el corazón en algo que Dios enterró en lo profundo del mar And to put our hearts in something that God buried in the depths of the sea es iniquidad. is iniquity. Si Dios lo echó en lo profundo del mar, If God put it in the depths of the sea, Él sabe por qué eso está ahí. He knows why it's there. Y Él te ama. And He loves you. Y Él me ama. He loves me. Déjalo ahí. Leave it there. Déjalo ahí. Leave it there. No vaya a ser que profundizando y profundizando y profundizando Let it not be that as you go deep and deep and deep, te empieza a faltar oxígeno para subir otra vez a la superficie. you will lose oxygen to come back up to the Y surface. te ahogues en tu búsqueda. And that you might drown in your seeking. Y te ahogues en la búsqueda. And you drown in the seeking. Para después descubrir, si es que lo vuelves y lo encuentras, que es imposible. After you would understand that even if you do find it, it's impossible. Que perdiste You lost. tu tiempo. You lost your time. Déjalo donde Dios lo puso. Leave it where God put it. Él lo hizo con deleite. He did it with delight. Él lo hizo por tu bien y por mi bien. He did it for your good and for my good. Ya lo que pasó, pasó. What went on, went on. Hay gente que pierde el día bello de hoy And the people who will lose the beautiful, today's beautiful porque day, llegan cansados a la casa de Dios, they come tired to the house of the a la Lord, presencia de Dios, into the presence of the y Lord. dicen: es que estoy tan cansado y tan cansada. And they say, well, I'm so tired, I'm so tired. ¿Pero de qué? Of what? ¿Cansado de qué? Tired of what? Muchas veces ese cansancio es producto de estar buceando y estar desenterrando. Many times that tiredness is due to unburying and because you're scuba. Tú te das cuenta que hay gente que se estanca en cierto punto en su vida cristiana de discipulado, tienen como un estancamiento. Do you notice that there are people who come to a standstill in their discipleship life? Es que se han detenido en su trayectoria They have become detained in their trajectory a estar buscando y rescalvando el pasado. as they seek and they unbury the past. Eso nunca va a dejar progresar. That will not allow you ever to progress. Eso siempre va a estancar. It will always put you in a standstill. Deja el pasado donde está. Leave the past where it is. Solo aprende de lo que pasó. Just learn from what happened there. No lo vas a revivir. You're not going to relive it. Y no lo vas a encontrar donde Dios lo enterró en ese océano. You're not going to find it where God buried it in that ocean. Lo que Dios entierra no lo encuentra nadie. What God buries, no one's going to find. Lo que Dios entierra no lo desentierra nadie. What God buries, no one can unearth. Es una misión imposible. It's a mission impossible. Ya deja eso quieto Leave it alone. y no te muevas por lo que sientes hoy. Don't move by what you feel today. ¿Por qué podemos descansar en esto que No. estamos diciendo? Why can we rest in this that we're saying? Porque termina diciendo aquí el profeta. Because the prophet ends saying, Termina este libro maravilloso con una gran promesa. this wonderful book ends with a great promise. Una promesa de seguridad. A promise of security. Dice: cumplirás la verdad, Jacob. He said, and thou will
perform the truth and which thou hast sworn. A Jacob y a Abraham la misericordia. And the mercy unto Jacob and Abraham. Lo que está hablando de que el Dios que hizo pacto y dio palabra, Él no se retracta. What it says here is that God who does a covenant does not turn back. Él hizo pacto con Jacob y Él hizo pacto con Abraham. He made a covenant with Jacob and with Abraham. Y si alguien dice, ¿y dónde está Isaac? And someone asks, where's Isaac? El texto sigue diciendo The scripture says, que juraste a nuestros padres desde tiempos antiguos. which says, which thou hast sworn unto our fathers. Ahí está incluido Isaac. That's where Isaac. Está hablando del Dios de pacto. We're talking about the God of Está covenant. hablando de un Dios de promesa. We're talking about a God of promise. Está hablando de un Dios que lo que Él dice se cumple. A God that when we say He No says importa it's done, cuánto tiempo haya pasado. no matter how long it takes, Él te lo prometió. if He promised it, Él hizo contigo ese pacto. if He did this covenant with Él lo va a cumplir. you, He will fulfill it. No va a depender de ti y de mí. It's not going to depend on you all. No depende de cuántos cadáveres desenterremos It doesn't matter how many o skeletons cuántos pecados del pasado estemos buceando. or whatever amount of sin from the past we like No to scoop. importa. No matter what. Deleítate en la misericordia. Delight in the mercy. Gózate y espera en la palabra segura de Dios. And rejoice and wait on the Que el Dios sure word of God. que lo dijo, el Dios que lo va a cumplir. That the God who said it will fulfill it. Él no es hijo de hombre para que mienta, He is not a son of God, a man to forget. ni hijo de hombre para que se arrepienta. Or son of man to repent. Lo que Él dijo va a ocurrir. What He said will occur. Lo que Él dijo está en proceso de ocurrir. What He said is in process of occurring. Porque ya Él así lo dijo y así va a pasar. Because this is the way He said it, and that's how it's going to come to pass. Lo que pasó, pasó. Déjalo, déjalo, déjalo. What happened, happened. Let it go. No retengas enojo. Don't hold to retain anger. Suéltalo. Let it go. Shama. Y deleítate en la misericordia. And delight in the mercy. Como Dios se deleitó As God delighted en ti y en mí. in you and I. Gloria al Señor. Glory to God. ¿Cuánto dan gloria a How Jesucristo? many give glory to Jesus Christ? Dios es bueno. God is good. Simplemente para reflexionar. Only as we can reflect. Eso fue reflexión. This is a reflection. No fue sermón. It wasn't a sermon. Fue una breve reflexión. A brief reflection. Aleluya. El sermón durará más. Sermon lasts long. ¿Sabe que el sermón no lo determina cuánto dura? You know the sermon is not determined by how long it takes. El sermón lo determina la estructura en el mensaje. And sermon is determined by the structure of the message. Hoy fue una reflexión. Today we had a reflection. A usted le pareció sermón, And it looked like a sermon to you. pero yo no sermoneaba a nadie aquí. I have not sermoned anyone today. Te invité a reflexionar. I invited you to reflect. Hay veces que se oyen sermones y uno no piensa ni en lo que dicen, Sometimes you hear sermons and we don't even think of what was said. pero a través de una reflexión de la palabra de Dios, Dios nos puede hablar muchas cosas. But through a reflection of the Word of God, He can speak a lot to us. Amén. Amen. Vamos a orar en esta hora. Let us pray at this time. Padre, gracias, Father, we thank you porque tú eres bueno, for your good. tú eres fiel, You are faithful. tú te deleitas en misericordia, You delight in mercy. tú no retienes el enojo, You do not retain anger. tú echaste nuestros pecados al mar You sent the sins into the sea, y sepultaste nuestras iniquidades. and you buried our iniquities. Te ruego, Señor, I ask you, que Lord, vuelvas a tener misericordia that you may come back and have mercy, y nos ayudes a ser misericordiosos and that you may help us to be merciful, como tú eres misericordioso. like you are merciful. Tú dijiste, bienaventurados los You misericordiosos, said, "Blessed are the merciful, porque ellos alcanzarán misericordia. because they will receive mercy." En el nombre de Jesús, In the name of Jesus, glorifícate en cada una de nuestras vidas. glorify yourself in each one of our lives. Gracias, Señor, Thank you, Lord. por Cristo Jesús. In Jesus Christ. Amén. Amen.